Nadia V for there, be miiba nyɛdɛŋ omanye kɛmiiba Ruby Multimedia. Atsɛɔ mi Manye Maku. Kɛ ona mi nɛkɛ, bɛ tsɔɔ akɛ mikɛ nii kpakpa mikɛba ni mikɛbaha bo. Ŋmɛnɛ wɔbaje kpo yɛ La ni afee nɔ ko srɔto yɛ biɛ ni ji Anile We. Amɛfee health screening kɛ health walk. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, daa afi lɛ nii ni amɛfeɔ ni. Ni ŋmɛnɛ ni afi lɛ yaa naagbee pɛ amɛbɔi eko. Ŋmɛnɛ amɛtee walk. Leebi maŋkpa be ni atswa tamɔ 6 lɛ aje shishi. Amɛtsɛ La maŋ muu lɛ fɛɛ, jeee Anile We pɛ aloo Anile weku lɛ pɛ, shi La maŋ muu lɛ fɛɛ. Gbekɛbii, onukpai, oblantai, mɔ fɛɛ mɔ babua amɛhe naa ni amɛtee health walk lɛ. Be mli ni amɛjɛ health walk lɛ kɛba hu lɛ, fruit different different, amɛhiɛ orange, pineapple, pawpaw, banana, fɛɛ eko yɛ biɛ ni amɛye ni amɛkɛjɔɔ amɛtsui he ni nu hu ma shi ni amɛnu. Nakai nɔŋŋ hu ni be ni wɔba, doctors lɛ ebashɛ ni amɛfee amɛ arrangement kɛha health screening nɛɛ. Be mli nɛɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, health screening nɛɛ aje shishi. A-check sugar mli gbala, a-check hiŋmɛi, a-check nibii srɔtoi srɔtoi. Wɔya ni wɔyakwɛ nibii ni yaa nɔ. Wɔbaaku sɛɛ, wɔbaaku wɔsɛɛ, wɔba ekoŋŋ. Ko yɛ jɛmɛ, ni ebaawie etsɔɔ nyɛ. Datrɛfoi wuji miiba. Abaakwɛ gbɔmɔtso nɛɛ mli. Kɛji akwɛ ni hela ko yɛ mli lɛ, bɔ ni esa ni akɛ bo awie aha, akɛ bo baawie. Kɛji wɔgbe walk nɛɛ naa. The fact is, tactics, our tactics, mathematics, no be antics, practice, practice, come on, you practice. Take it back! Take it back! Fire! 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 Damn, I say you're listening to the finest and the dopest DJ. DJ Baby Kojo, with the better say you're better than. Call security! Give them again. Nothing goes. Ladies and gentlemen. And I will do anything that you wish you. Miishɛɛ maha bo, so don't blame me for it. No, yeah, say tomorrow, tomorrow, somebody else gon' take you for it. You dey do me normal. Me live be like Babu. Pick you up in the foreign. Bring it on, what is on your mind? Yeah, baby, it's a money and climb. And all that you promised to show and tell me no time was soon when I'm right here. You and I together, so we go together. See me pose, no, be and I will pose, yeah, fly, me sing now. Nah, life in with you, girl, me love it. Dying with you, tell 'em forever. Lie, we something now. Nah, diamond rings in your body, darling, darling, come find me. Oh, you dey do me normal, normal. Three, four, and five, six, seven, eight, nine, and 10. Obaatu, obaatu, jumping. Three, four. God omanye. Omanye abla o. Ni tamɔ bɔ ni ole, momo Ribi Multimedia nɛ. Ofee makɔfo ni nɛkɛ tsɔ wa ko wɔba ni wɔbapia nyɛ kɛfee nyɛ health walk kɛ health screening nɛɛ. Wɔtsɔɔ maŋbii omli tso kɛ mɔ ni ji bo. Yoo, migbɛi ji Daniel Annan Tawiah. Shi yɛ La, minii hewɔ mɛi fɔɔ mi anɔ keteketsɛmɔ. Ni miji Nii Animle We vice chairman, aloo sɛinɔtalɔ sɛɛmɔ. Oh, okay. Wɔna akɛ ŋmɛnɛ nyɛfee health walk. Efee makɛɛ wɔbashɛ mlamɔ shi wɔbana nɔ ko fioo about nyɛ health walk lɛ. Nyɛfee health screening, nyɛ check hiŋmɛi, la, sugar kɛ nibii. Enɛɛmɛi fɛɛ, wɔbaabi akɛ shi mɛni ji oti ni yɔɔ sɛɛ akɛ nyɛkɛfee nɛɛ? Yoo, oti ni yɔɔ sɛɛ ji, yɛ La ni abɔi weku kpeefeemɔ, titri yadamɔ gbele sane eba, ayakpe yoo, afɔ abaawo gbɛi. Shi eshɛ he ko lɛ, Nii Animle kɛɛ, dabi, weku lɛ mli lɛ, esa ni mɛi ni yɔɔ mli aye abua amɛ. Kɛha gbɛtsɔɔmɔi, nikasemɔi, kɛ nibii krokomɛi. Agbɛnɛ, amɛnitsumɔ sane, kɛ amɛ hewalɛ namɔ. Yoo, afii 5 kɛbote afii 6 nɛɛ ni Nii Animle bɔi nɛkɛ maji gbɛjianɔ nɛɛ too. Ni nɛkɛ health, aloo wɔhewalɛ namɔ gbɛjianɔtoo nɛɛ fata he. Ni daa afi lɛ, afi lɛ weku kɔklɔɔ mli. Shi eshɛ he ko lɛ, ekɛɛ dabi, esa ni maŋbii ana he sɛɛ. Ni wɔjɛ kɛbashi ŋmɛnɛ, Nii Animle egbele eyaa mli. Koni mɔ fɛɛ mɔ, jeee Lamɛi pɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ji gbɔmɔ adesa ni ehiɛ ka, eyɛ La jio, eyɛ Teshie jio, eyɛ Nungua jio, kɛ onu he ni oba, yelikɛbuamɔ ni sa akɛbaaha bo. Efee wa akɛ last year, Ribi wɔ take part, mi Manye Maku, miba biɛ, mibana amɛ, mi po mile akɛ no ji shishijee shi eha ni wɔnu shishi akɛ jeee no ji first one, enɛ hu jeee second one nɛ. That means amɛfee previous years lɛ ni eba hu. Wɔbaabi akɛ shi, tamɔ bɔ ni owie, shi nyɛ fɛɛ yɛ nyɛkɔklɔɔ mli nɔ, weku shia jɛmɛ gbɛ nɔ. Mɛni ba ni afi nɛɛ nyɛgbele mli, ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli nɛɛ? Taakɛ mikɛɛ kɛtsɔ hiɛ. Kɛ ohiɛ nɔ ko kpakpa, osumɔɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ana eko. Ja mɔ ni ebɛ susumɔ kpakpa, kɛ ehiɛ nɔ ko kpakpa, esumɔɔ ni lɛ pɛ ena he sɛɛ. Shi Nii Animle nɛɛ le akɛ nɛkɛ gbɔmɔtso hewalɛ namɔ nɛɛ, eji mɔ fɛɛ mɔ naagba. Ejaakɛ kɛ wɔmiitsu nii ni gbele, helai kɛ nibii baa nɔ gbɔ, esa ni wɔkpa mli ni mɛi krokomɛi ni yɔɔ sɛɛ, amɛ hu amɛna eko. Ejaakɛ nɔ ni afeɔ nɛɛ, Nii Animle kɛ Lion International, amɛfee ekome ni amɛfeɔ. Afeɔ nɔ ni afeɔ nɛɛ, bɔ ni afee ni sɛɛnamɔ aba he. Kulɛ ebaanyɛ ewa shia mli kɔklɔɔ, shi dabi. Nii Animle, ekɛɛ lɛ be fɛɛ be shinaa ka. Yelikɛbuamɔ ni sa, ekɛhaa mɔ fɛɛ mɔ. No nakai nɔŋŋ kɛ efee, eto gbɛjianɔ ko ni ena he sɛɛ, esumɔɔ ni mɛi krokomɛi lɛ hu ni yɔɔ sɛɛ hu amɛna he sɛɛ. Yoo, ona akɛ shi otsɛ kui enyɔ ni amɛfata he hani ŋmɛnɛ health screening nɛɛ kɛ health work lɛ ba nɔ. Wɔbaabi akɛ nɛkɛ kui enyɔ nɛɛ nɔ pɛ, aloo kui kroko yɛ ni amɛkɛ amɛnine wo shi ni nitsumɔ nɛɛ eba nɔ ni efee fɛo nɛkɛ? Nɔ ni yɔɔ mli ji Lion International, amɛyɛ kui srɔtoi srɔtoi, ekomɛi yɛ Kasoa, eko yɛ La nɛɛ, Leo Club International ni ji nakai club, amɛyɛ Lion International shishi. No hewɔ Kasoa bii eba, ni wɔta shi nɛɛ, Kasoa bii eba biɛ nɛɛ, mɛi ni yɔɔ La nɛɛ eba, mɛi komɛi Teshie amɛba, awo mɛi komɛi kwraa kɛtsɔ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ hewɔ, amɛjɛ ablotsiri amɛba ni amɛkɛ amɛba ni amɛbafi sɛɛ. Bɔ ni afee ni nii afee pɛpɛɛpɛ. No hewɔ kui srɔtoi ni yɔɔ Lion International mli nɛ. Shi hu lɛ, taakɛ obi lɛ, maŋɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, wɔshwiei lɛ ji, jeee amɛ pɛ, mɛi krokomɛi ni yɔɔ sɛɛ fɛɛ, wɔsaa gbɔ kɛ wɔto gbɛjianɔ lɛ ekoŋŋ kɛha afi gbɛjianɔtoo lɛ, amɛ hu amɛnyɛ amɛtsi amɛbɛŋkɛ wɔ, aloo kɛ amɛgbele amɛshinaa, wɔbaatswa amɛshinaa koni wɔkɛ amɛ ato gbɛjianɔ, koni wɔkɛ amɛ atsu nii tamɔ kɛ Lion International bii nɛɛ tsuɔ pɛpɛɛpɛ. Wɔbaabi akɛ shi nɛkɛ health screening nɛɛ ni afeɔ, hewɔ mli mina akɛ shi akwɛ hiŋmɛi, akwɛ la mli, ni ji sikli hela. Mɛni kɛ mɛni ni amɛfee bianɛ, ni ji health screening nɛɛ ni afeɔ? Yoo, akwɛ mli ni mɔ fɛɛ mɔ ni hiɛ nakai naagbee ko lɛ, mɔ ko yɛ nɔ, jeee do ja tsofa, shi gbɛtsɔɔmɔ yɛ ni abaaha lɛ, abaatsɔɔ lɛ nibii ni efeɔ, kɛ nibii ni esaaa ni efeɔ, ebaaye ebua lɛ. Dani mɔ lɛ hu esa ni aha lɛ tsofa, datrɛfoi yɛ jɛmɛ ni amɛye amɛbua lɛ, abaaha lɛ tsofa tswaa. Yoo, mabi akɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, nitsumɔ ni abaafee lɛ daa afi, aloo nitsumɔ ni afeɔ yɛ afi lɛ mli, ebaanyɛ eba lɛ akɛ shi June, baa decide akɛ June mɔ shi obaafee, August, shi August mɔ obaafee, aloo daa afi naagbee lɛ, dani afeɔ nɛkɛ health screening nɛɛ kɛ health work? Yoo, yɛ Ghana kɛ je lɛ mli fɛɛ, nyɔji lɛ ni wɔnaa fɛɛ, eko fɛɛ eko kɛ nɔ ni afeɔ yɛ nɔ pɔtɛɛ. Wɔbaakɛɛ akɛ nyɛsɛɛ nɛɛ nɔ nyɔɔŋ ni ho nɛɛ, afeɔ breast cancer awareness. Mɛi komɛi fee polio, mɔ ko fee nɛkɛ, mɔ ko fee nɛkɛ. No kɛ afi lɛ yagbo, yɛ October, November mli kɛbote December mli lɛ, afɔɔ nɛkɛ maje nibii nɛɛ feemɔ. Shi kɛ wɔshitramɔ mli ni wɔna wɔle akɛ oo, nii nɛɛ ebaahia akɛ afee eko hu. Do yɛ nakai nyɔji anɔ pɛ. Shi nyɔɔŋ kroko nɔ lɛ wɔbaanyɛ wɔto gbɛjianɔ ni afee nakai nii lɛ. Wɔbaabi akɛ mɛni ji onaagbee wiemɔ aloo oshɛɛ wiemɔ ni oyɔɔ kɛha maŋbii kɛ mɛi ni bo toi fɛɛ? Naagbee wiemɔ loo shɛɛ wiemɔ ni mikɛha amɛ fɛɛ ji, Gamɛi kɛɔ akɛ abele ŋɔɔ. Obaanyɛ oyɛ wala mli ni obaaye, esa ni oye abele lɛ. Shi ni abele lɛ ma shi ni onyɛɛɛ oye. Ejaakɛ obɛ gbɔmɔ yitsɔwalɛ ni sa. No mli ji nɔ ni wɔkɛɔ, wɔsumɔɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ahi wala mli. Obaagbo moŋ nɛ. Shi wɔsumɔɔ ni wɔhi shi saŋŋ bɔ ni sa. Dani kɛ wɔbaaya hiɛmɛiji abɔ mli wɔya. Ni wɔtsiii naa wɔhaaa Lamɛi pɛ. Shi wɔmiifee, kɛ oyɛ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ, Ganyo ji bo jio, jeee Ganyo ji bo jio, shi abɔ ni onɔ onu he, ni oyɛ wala mli, ni gbɔmɔ adesa ji bo nɛɛ, lɛ esa ni onyɛ otsi obɛŋkɛ. Afee lɛ tswaa, aheee nɔ ko nɔ ko, free, blɔfo kɛɛ free, aheee kaplɛ. Kɛ tsofa baaha bo jio, aheee kaplɛ. Gbɛtsɔɔmɔ kɛ nibii ni abaafee fɛɛ, aheee nɔ ko nɔ ko nɔ ko yɛ he. Be fioo mli wɔsɛɛ wɔbaamɔ bo eko ni wɔkɛ bo ada sane. Yoo. Shi bianɛ nɔ lɛ, wɔbaashi bo ni oyatsa onitsumɔ. Ofainɛ yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛhaa wɔsɛɛ fimɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔfã gbɛ, wɔya communities, wɔyɛ adɔktafoi hu yaa, ni akpɔ amɛhiŋmɛi. Kɛ mɔ ko yɛ issue ko lɛ, ni wɔbua, wɔkɛ shika ha ni afeɔ. This year, wɔfee cataract surgery eha mɛi 100 yɛ Ghana biɛ. Oo, ekolɛ information baashɛ nyɛnɔ. Shi wɔfee eha mɛi 100 yɛ Ghana biɛ nɛɛ. Nakai wɔ spend around 12,000 US dollars. Ni ji shika ni company ko kɛha wɔ akɛ wɔkɛya, wɔkɛya wɔba mɛi. Kɛ ojie vision hu yɛ biɛ, wɔfɛɛ ni atsɛɔ lɛ environment. Environment lɛ, tree planting yɛ mli. Wɔnyɛ wɔya school ko ni wɔbi tsei, ni wɔtsɔɔ amɛ, ni abaafee, ni abaakwɛ tsei lɛ, ni tsei akala, ni ewa maŋ. Ni kɛ ojie nɔ hu yɛ biɛ, wɔtsɛɔ nɔ ko disaster relief. Tamɔ ŋkpɛ nɛɛ, flooding ni ba. Mɛi atsu, nibii. Kɛ nyɛbakai lɛ, tamɔ last year or last 2 years, wɔta. Ni agbɛnɛ ni amɛ. Wɔ pii. Lion Club wɔ kɛjɛ, wɔ donate food items. Aha. Akosombo, ni ji last year, ni agbɛnɛ ni amɛ wɔ. Mɛi wɔ kɛjɛ mɛi ni yɔɔ Volta North. Jɛmɛ wɔha amɛ nii kɛ atade kɛ nibii. So far, wɔ spend in excess of 200,000 Ghana cedis. Yɛ nibii akɛ. Mɔ ko baabi akɛ, nɔ wɔna akɛ shi akɛ wɔ, ni wɔkɛfɔ nibii nɛɛ. Ebi akɛ shi we are volunteers. Ni nɔ ko wɔbaafee, wɔ contribution fɛɛ fɛɛ ni wɔnɔ ba. Jeee Lions lɛ ni wɔda na wɔyɛ shika pii tsɔ. So be ni wɔyɛ fine wɔ, wɔfa wɔha 10 cedis, 20 po yɛ tsɛ, kɛ wɔkɔ ana, efa pii, wɔkɛwa. Ni wɔfee last week nɛɛ, cost bata, esa ni wɔpay adɔkafoi lɛ, kɛ nibii, no lɛ wɔ contribute. Obaana akɛ, atsɛ club ko yɛ biɛ, akɛ Accra Labone Leo Club, Accra Golden Lions Club, Kasoa City. Wɔfɛɛ wɔkɔ yɛ ko fioo fioo, ni wɔba, ni wɔbawa. Because as Lions lɛ, wɔ believe akɛ shi some of us might be a bit more privileged than others in the community. But akɛ all the fingers are not the same. That is why there are different hands. Wɔ, kɛ wɔyɛ eko ni wɔtsɛɔ lɛ hunger relief. Hunger relief lɛ, nɔ ni wɔfeɔ ji December mli. Ni wɔya December nɛɛ, January nɛɛ. Wɔjɛ wɔfa, wɔya kɔ nii, aloo wɔha nii, wɔya kɔ bɛ bui, ni yɔɔ kutso ko mli, bɛ ga yi fi o bɛ kɔ mɔ. Ni ba nɛɛ, kɛ ni baasumɔ, even though wɔ provision ha la community, na wɔkwɛ, kɛ jɔ ba ni wɔba. Ni wɔbafee party fioo, wɔkɛ shi wɔbafee. Ni wɔkɛ shi wɔba ni wɔnyɛ wɔfee sha, wɔsɛɛ. Akɛ, kɛ wɔtee, wɔkra wɔjɔ wɔbasusu. Kɛji amɛbi amɛwie, wɔbaaba biɛ tɔmɔ, ni wɔbawa. Hewɔ, enɛ ji brief matter about Lions Club lɛ. Because Ghana, wɔyɛ 46 clubs ni yɔɔ Ghana biɛ nɛɛ. Wɔ population ni yɔɔ Ghana, we are about 1,048 lions ni yɔɔ Ghana biɛ. Wɔyɛ akɛ Leos. Leos lɛ ji, makɛɛ lɛ akɛ wɔ youth club. Wɔ mɔ ko ni yɔɔ university, aloo technical university, teacher training college, nurses college, kɛ nakai levels lɛ, wɔbua amɛnaa, ni wɔtsɛɔ amɛ Leos, ni wɔtrain amɛ, wɔha amɛ mentorship. Hewɔ kɛ ojɛ no mli lɛ, wɔbaafee lion. Because wɔbaafee lion lɛ, shika sane lɛ fa hewɔ, sane lɛ at least, otsumɔ ko fioo nɔ. Ni ko la nɔ. Because wɔpay dues. Every year wɔpay dues. Wɔpay dues kɛha international body lɛ. Wɔpay dues kɛha club lɛ. Because wɔfee meetings every month, club lɛ, every year. Twice in a month. Wɔfee business meeting, the social meeting. Business meeting lɛ, wɔbaakɔ nakai lɛ, wɔbaasusu projects ni wɔfeɔ. Bɔ ni efee ni wɔbaana shika, ni wɔkɛ execute lɛ. Kɛ wɔfee social meeting lɛ, wɔkɔ nakai lɛ, wɔbaaye fioo, wɔye fioo, wɔye fioo. Different people, club lɛ, wɔshi. Hewɔ kɛ wɔyɛ biɛ nɛɛ, wɔtaoɔ wɔfee diabetes awareness, the health screening. Wɔbɛ ni wɔwie lɛ, wɔ nurses biɛ, amɛkpa wɔ ha, na wɔkɔ wɔ, eko bɛ, amɛsɛɛ ti ka. Wɔbaakɔ nɔ, wɔnyɛ wɔ. Time fioo. Kɛ wɔkɛ question ko lɛ ba ni ebi ni wɔ. Ofainɛ, kɛ wɔkɛ wɔ ha ni ebi wɔ. Mama, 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 ni ebi wɔ dɔŋŋ. Wɔteŋ mɛi komɛi wɔba biɛ, Ŋmɛji kpawo, komɛi po ba ekpaa kɛfã. Nyɛmɔ hewɔ, wɔha wɔhe ŋmɛji nɛɛhu. Abaabɔi wɔ hewalɛ namɔ kwɛmɔ ni abaabɔi. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, atswako ŋmɛji nɛɛhu. Atswako ŋmɛji nɛɛhu nɔ, wɔbaakpa fai akɛ shi wɔna shi fioo. Agbɛnɛ moŋ lɛ, wɔyɔse akɛ mɛi komɛi bashɛ biɛ mra. No hewɔ, nakai wɔbaaya lɛ wɔha. Mɛi ni bashɛ biɛ mra, wɔyɔse amɛ. Wɔbaakwɛ koni kɛ abɔi, akwɛ amɛ mra. Kɛ wɔya nɔ hu, ni mɛi komɛi ba. Onukpai ni yɔɔ mli ni amɛhiɛ fa. Yɛ efee lɛ, akwɛ onukpai ahiɛ nɔ, kɛ wɔshɛ kɛ wɔbaakwɛ onukpai ahiɛ. Wɔbiɛ moŋ lɛ, abaakwɛ mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ wɔna tsui. Aha wɔle akɛ, dɔkta ko pɔtɛɛ baata shi ni ekɛ wɔteŋ mɛi baagba sɛɛ kɛ akwɛ wɔ ata. Wɔsɛɛ akɛ eshɛ biɛ momo, shi elatsamɔ ni etsu nii yɛ. Naakpa fioo ko eba jɛmɛ momo ni esa akɛ. Ebaashɛ biɛ ŋmɛji 5. Okɛ osumɔ koni okɛ dɔkta ko ni agba sane, obaana tsui fioo, ŋmɛji 5 sɛɛ dani ebaashɛ. Wɔnifeemɔ fɛɛ, kɛ atswa ŋmɛji nɛɛhu pɛ, wɔbaabɔi wɔ, wɔbaana wɔna tsui fioo. Wɔfɛɛ wɔtswa ni wɔya wa. Agoo, agoo. So once you get it, Ablade abii, tamɔ bɔ ni wɔwie, wɔna wɔbro onukpa yɛ biɛ, wɔbi lɛ saji fioo, tamɔ bɔ ni Ibrahim, wɔle mi mɔ esa ni tsɔ gbɛ shi kɛha maŋbii lɛ mɔ ni le amɛje, atsɛɔ mi Manye Maku, ni biɛ Ribi Multimedia nɛ, in fact, obaanyɛ otsɔɔ wɔ ogbɛi kɛ omlitsɔɔ. Yoo, Manye Maku kɛ Ribi Multimedia, nyɛyiwaladɔŋŋ. Migbɛi ji Nii Nai Mensah. Kɛjɛ Nii Animle We La yɛ Abese, ni ji La Adɔntɛŋtsɛ We. Miji weku kpee lɛ sɛinɔtalɔ, kɛ Animle We hiimeji lɛ amɛnaawielɔ sɛɛmɔ. Mi nɛkɛ witness last year health screening lɛ, ni this year nyɛkusɛ nyɛfee ekoŋŋ. Obaabi akɛ shi mɛni motivate nyɛ kɛfee nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ? Yoo, yɛ weku shia srɔtoi srɔtoi ni yɔɔ La, bɔ ni mɛi le lɛ daa Hɔgbaa, weku shia fɛɛ weku shia buaa shiabii anaa, ni ahaa amɛ tsɔsemɔ kɛ saji gbaa srɔtoi srɔtoi, bɔ ni afee ni nɔyaa aba. Nakai ji bɔ ni yɔɔ Nii Animle We. Yɛ Nii Animle We, wɔ daa afi lɛ, wɔkɛ nibii damɔɔ wolo hiɛ, nɔ ni daa otsi otsi enyɔ ni wɔbaafee. Nyɔji lɛ komɛi yɛ hu ni wɔkɛdamɔ shi kɛha nibii komɛi pɔtɛɛ. No hewɔ, yɛ October kɛ November, wɔkɛdamɔ shi kɛha hewalɛnamɔ. October mli lɛ wɔfeɔ tsɔsemɔ wɔhaa wekumɛi abii yɛ fɔfɔ mli hela ni atsɛɔ lɛ diabetes lɛ. No ji nɔ ni wɔfɔɔ feemɔ yɛ October mli. Kɛkɛ November, wɔkwɛɔ sikli hela kɛ hiɛ hela kɛ naagbai krokomɛi ni yɔɔ. No hewɔ no eko ji nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ. Hiimeji lɛ akɛɛmɔ ji akɛ, esa akɛ maŋbii lɛ ana hewalɛ. Ejaakɛ akɛɛ kɛ oyɛ hewalɛ, oyɛ nii. Hewɔ enɛ nɔ damɔ ni wɔkɛ organize-ɔ nɛkɛ hewalɛnamɔ nifeemɔi nɛɛ daa afi. Koni maŋbii lɛ fɛɛ ana hewalɛ, mɔ fɛɛ mɔ ale bɔ ni ehewalɛ shidɔmɔ yɔɔ ha. Wɔna akɛ shi otsɛ helai srɔtoi komɛi agbɛi momo. Mɛɛ afi nɛɛ ni nyɛfeɔ nɛɛ, ni mɛi ebabu biɛ nɛɛ, mɛɛ helai ni nyɛ treat ŋmɛnɛ? Yoo, ŋmɛnɛ hela oti ni ka wɔhiɛ ji sikli hela ni atsɛɔ lɛ diabetes lɛ. Wɔfã wɔnane ni wɔkɛ kui srɔtoi srɔtoi wie. Wɔhe ni yaba nii lɛ, wɔnine shɛ Lions International. Amɛgbɛnɛ ni yɔɔ Ghana maŋ nɛɛ mli ni amɛtsɛɔ lɛ District 418 lɛ. Ghana, wɔnine shɛ amɛnɔ ni amɛgbɛnɛ ni yɔɔ La nɛɛ, oblahii agbɛnɛ ni yɔɔ La nɛɛ, amɛtsɛɔ lɛ Accra Labone Leo Club. No wɔkɛ amɛ bɔi gbɛjianɔ nɛɛ too, ni akɛ amɛ hu yɛ amɛnibii feemɔ amli lɛ, hewalɛnamɔ hu ka amɛtsui nɔ. Amɛ hu nyɔɔŋ nɛɛ, jeŋ jeŋ fɛɛ kɛ sikli hela nyɔɔŋ, ni ji diabetes month yɛ November mli. No hewɔ wɔsusumɔ ni ka wɔhiɛ kɛ amɛnɔ yafee pɛpɛɛpɛ, ni ha wɔkɛ amɛ esa kpaa. No ŋmɛnɛ sikli hela titri ni miigba mɛi anaa ji nɔ ni ka wɔhiɛ titri. Shi ekokomɛi ni fata he ji, abaakwɛ mɛi ahiŋmɛi koni aha ŋaawoo kɛ nibii krokomɛi ni fata he. Agbɛnɛ abaakwɛ toi gugɔ kɛ agbɛnɛ atridii hela ni wɔtsɛɔ lɛ malaria. Kɛ helai krokomɛi ni fatafata he ni abaakwɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ kɛ akwɛ, ni bɔ ni naagba yɔɔ, aha ni ona doctor, ni esa akɛ aha bo tsofa. Tsofa yɛ biɛ ni aha. Enɛɛmɛi fɛɛ yakatswaa aheee nɔ ko. No hewɔ nɔ ni wɔfeɔ ŋmɛnɛ nɛ. Ni wɔ Hɔgbaa, kɛjɛ ŋmɛji 3 kɛyashi ŋmɛji 5. Doctorfoi lɛ, ni ji mɛi ni he kpɔ yɛ hewalɛnamɔ mli lɛ, amɛbaatsɔse wɔ agbɛnɛ. Abaadamɔ sikli hela nɔ, ni atsɔse wɔ nibii ni kɛ ofee ni ebaaha ni owie ohe kɛjɛ nɛkɛ sikli naa nɛɛ kɛ bɔ ni eji eha. Agbɛnɛ abaatsɔɔ wɔ nii yɛ flufla kɛ mlɛbo ni ji liver kɛ kidney, no hu abaatsɔse wɔ yɛ he bɔ ni kɛ wɔhi shi lɛ ni nɛkɛ wɔ organs nɛɛ eha wɔ naagba. Agbɛnɛ hii ahela ni ji prostate lɛ, lɛ hu efata he. No hu abaatsɔse wɔ yɛ he, hii lɛ titri, bɔ ni wɔbaafee ni nɛkɛ naagba ni kɛ wɔna kɛ wɔfee shɛɛ eko lɛ, ni hii naa nɛɛ, koni onyɛ owie ohe yɛ nɛkɛ helai nɛɛ ahe. No nibii ni wɔfeɔ nɛ, shi titri damɔ sikli hela nɔ. Yoo. Mina akɛ shi helai srɔtoi pii ji nii ni nyɛkwɛɔ. Onu akɛ owie owiemɔ mli okɛɛ enɛɛmɛi fɛɛ afeɔ lɛ free. Kɛ tsofa diɛŋtsɛ ahaa lɛ free, nakai ni. Nakai pɛpɛɛpɛ ni. Wɔbaabi akɛ expectation. Most of the times, kɛ obaafee nii lɛ, o-expect akɛ mɛi 10 pɛ ni baaba. Shi be ni abaagbe naa mɛi 100. Eko yɛ hu ni o-expect mɛi 100, bo ni obaana mɛi five. No, o-expectation ni okɛfee, nyɛkɛfee nɛkɛ health screening nɛɛ, nakai ni ona, aloo efee nɔ, aloo eshɛɛɛ? Bɛ wɔkɛfɔ wɔhiɛ akɛ, kɛho kwraa mɛi aaafee 300 ji mɛi ni wɔkpaa gbɛ akɛ amɛkɛ amɛhe awo nifeemɔ nɛɛ mli. Afi ko ni eho ni wɔfee health insurance registration tamɔ kɛ wɔna mɛi ni ho fioo, ho 200 he fioo. No ha wɔkɛfɔ wɔhiɛ akɛ bɛ ekolɛ aaafee 300 ni ji 300 baanyɛ eba. Leebi nɛɛ wɔnyiɛ, ejaakɛ sikli hela kɛ nyiɛmɔ hu yɔɔ ebua. No wɔtee nyiɛmɔ. Wɔkpa gbɛ akɛ wɔbaana kɛho kwraa mɛi ni aaafee 100 aloo 150. Shi eyashɛɛɛ nakai. Wɔsusumɔ kɛɛ wɔ akɛ ekolɛ bɔ ni wɔje shishi leebi mra hewɔ, ekolɛ no yafee naagba. Shi bianɛ tɔɔ nɛɛ wɔna akɛ mɛi yɛ biɛ, mɛi ni shɛ 100. Shi akɛ wɔmiifee gbi muu lɛ fɛɛ hewɔ, wɔsusumɔ ji ekolɛ be ni mɛi komɛi baa, mɛi komɛi yaa. Wɔmiikpa gbɛ akɛ ekolɛ be ni je baana hu ni wɔbaagbe naa, 300 ni wɔkɛfɔ wɔhiɛ ekolɛ wɔshɛ jɛmɛ. Enɛ nɔ lɛ, mile akɛ doctors lɛ, amɛ question ni shi ani mibi bo. Mɔ ko kɛ nɔ ko eba aloo hela ko eba ni nyɛkɛɛ akɛ shi nɛkɛ hela nɛɛ nɔ lɛ ja hospital. Nyɛna nɔ ko nakai kɛjɛ leebi lɛ ni nyɛje shishi akɛ nyɛfee nɛkɛ health screening nɛɛ? Ni akwɛ mɛi nɛɛ, doctorfoi lɛ yɛ biɛ ni kɛ akwɛ onibii ola mli kɛ nii amɛkɛ bo naa sanegbaa. No hewɔ mɛi komɛi lɛ aha amɛ tsofa. Shi mɔ kome ni yɔɔ mli lɛ, awo lɛ ŋaa akɛ shi eya helatsamɔhe lɛ. No amɛsusumɔ po ji akɛ eya Latɛnu helatsamɔhe lɛ ni yɔɔ jɛmɛ, koni akwɛ lɛ yɛ jɛmɛ, amɛtsɔɔ akɛ shi esa akɛ aje gbɛ akwɛ lɛ jogbaŋŋ yɛ nɔ ni amɛyɔse yɛ mli lɛ. Minyɛŋ matsɔɔ nɔ ni pɔtɛɛ ni amɛyɔse lɛ, shi wɔna mɔ kome nakai ni amɛkɛɛ. Yoo, wɔbaabi akɛ shi, yɛ enɛ sɛɛ, otsɔɔ wɔ nii ni wɔnyɛbaafee ni ji, wɔnyɛbaa-educate maŋbii lɛ kɛtsɔ helai kroko. Apart from no lɛ, mɛni eko ji nii ni ka nyɛhiɛ ni wɔkwɛ gbɛ akɛ shi ebaaba nɔ very soon? Akɛ afi lɛ eba naagbee. Yɛ bɔ ni mikɛɛ, wɔkɛ nibii damɔ wolo hiɛ daa afi. No hewɔ, nyɔɔŋ nɛɛ hu lɛ egbe naa, ni wɔsɛɛ nyɔɔŋ mli lɛ, nɔ ni wɔfeɔ pɛ ji wɔkwɛɔ nibii ni wɔfee afi lɛ fɛɛ mli, ni wɔbuɔ he akɔntaa, he ni wɔgbee shi yɛ, kɛ he ni wɔbɔ mɔdɛŋ yɛ, kɛkɛ wɔbɔi. No hewɔ, nɔ ni eshwɛ ni wɔbaafee pɛ kɛkɛ ji wɔsɛɛ afi gbɛjianɔi ni wɔbaato. Akwanshin pɔtɛɛ yɛ ni amɛboteɔ nibii amli ni amɛkwɛɔ, kɛ mɛi hu ni haa wɔ ŋaawoo kɛha nibii ni wɔbaafee he. No, ni wɔdamɔ shi nɛɛ pɔtɛɛ lɛ, ehi mɔ fɛɛ mɔ susumɔ mli akɛ October kɛ November mli lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, wɔbaakwɛ hewalɛnamɔ ekoŋŋ. Wɔsusumɔ ji, kɛ wɔna yelikɛbuamɔ, nyɛmimɛi ewo ŋaa akɛ fɔfɔ mli kwɛmɔ sane lɛ, wɔsɛɛ afi lɛ, wɔfee lɛ La maŋ fɛɛ, no hewɔ wɔmiikwɛ. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ hiɛnaanɔbii kɛ nitsumɔi kɛ kui srɔtoi srɔtoi ni wɔkwɛ mɛi ni baaye ebua wɔ kɛ mɛi ni wɔbaafee tsakpaa ni wɔfee nɛkɛ nibii nɛɛ. Wɔna hu akɛ be mli ni nyɛjɛ work, health work kɛba, afee duawai komɛi, different, different ko, srɔtoi komɛi yɛ jɛmɛ. Wɔbi akɛ shi no hu lɛ, nɛgbɛ no hu jɛ, aloo wɔbi akɛ shi no lɛ, nyɛmɛi ni nyɛyanyiɛ ni nyɛba, nyɛbaye, aloo afee ha animle weku bii lɛ, weku akɛ amɛye, aloo mɛni hewɔ ni afee nakai setup lɛ? Bɔ ni oyɔɔ nakai, bei pii lɛ kɛ atee nyiɛmɔ nɛkɛ, ayeɔ aduawai, ni yɛ hewalɛnamɔ mli aha wɔle akɛ aduawai yeɔ ebua. No ha afee nɛkɛ aduawa nɛɛ. Ni jeee animle we bii lɛ tuuntu hewɔ afee, shi mɔ fɛɛ mɔ ni tee eko. Emamɔ shi yɛ jɛmɛ ejaakɛ abaakwɛ mɛi asikli mli kɛ nibii krokomɛi. No hewɔ kɛji akwɛ nibii nɛɛ fɛɛ ata ni gbɛ ŋmɔ akɛ shi oya he lɛ, kɛkɛ no hu otee, kɛkɛ aha bo eko, koni akɛ bo hu obata shi lɛ, kɛkɛ bo hu okɛ no ekwɛ owoji amli kɛyashi obaaya shia. Yoo. Kwɛ bi ji onaagbee wiemɔ, oshɛ wiemɔ ni oyɔɔ kɛha maŋbii kɛ mɛi ni miikwɛ bo fɛɛ. Wɔmiida maŋbii fɛɛ ashi akɛ amɛkɛ amɛhe ewo nifeemɔ nɛɛ mli. Tamɔ wɔkɛɛ yɛ Nii Animle We lɛ, toiŋjɔlɛ, nɔyaa kɛ shweremɔ pɛ ji nɔ ni ka wɔhiɛ, kɛ jalɛ saneyeli. No hewɔ, wɔmiibi maŋbii fɛɛ akɛ, kɛji amɛnu adafitswaa akɛ afee nɔ ko nɛkɛ, amɛkɛ amɛhe awo mli, ewoɔ wɔ hewalɛ ni wɔya nɔ, ni wɔgbala nibii krokomɛi kɛba La maŋ mli. Ni kɛ afee nii nɔ ko ohe wo mli lɛ, kɛ atsi abɛŋkɛ mɔ ko akɛ ebaye ebua La maŋ lɛ, ewoɔ lɛ hewalɛ. Wɔbaabi titri lɛ akɛ mɛi ni wɔtsiɔ wɔbɛŋkɛɔ, amɛye amɛbua wɔ, koni wɔnyɛ wɔkɛ yelikɛbuamɔ aha La maŋ. Titri yɛ nikasemɔ mli. Gbekɛbii ahe ehia wɔ jogbaŋŋ yɛ Animle We. No hewɔ hiimeji lɛ amɛtse Animle We gbekɛbii akuu. Wɔtsɛɔ lɛ Ŋleshi wiemɔ mli akɛ Animle We Kids Club. Kɛjɛ mɛi ni eye afii 6 kɛyashi afii 15. Ni daa otsi enyɔ wɔkɛ amɛ kpeɔ ni wɔhaa amɛ tsɔsemɔi. Tsɔɔlɔi srɔtoi srɔtoi baa. No wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ mɛi srɔtoi koni aha amɛ yelikɛbuamɔi. Wɔkɛ wɔba abo wɔ toi. Agbɛnɛ naagbee kwraa, wɔshɛ oshikifɔɔ be mli. Ni naagbai srɔtoi srɔtoi baa. Oshikifɔɔ, wɔsusumɔ pɛ wɔtsɔɔ. No wɔbaabi maŋbii fɛɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ naajɔlɛ kɛ toiŋjɔlɛ namɔ ayabote nɛkɛ oshikifɔɔ saji nɛɛ mli. Omɔ yafɔ oshiki lɛ dɛŋ ni oba shia, koni mɛi abɔ ni baatsɔ amɛsusumɔ kɛkɛ wɔ fɛɛ wɔhi shi akɛ maŋbii komɛi. Mɔ fɛɛ mɔ yiwaladɔŋŋ. Wɔkɛ shidaa miiha Animle We hiimeji kɛ susumɔ ni amɛna nɛɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ wɔkɛ shidaa miiha Lions International fɛɛ, titri lɛ amɛ Ghana gbede ni amɛtsɛɔ lɛ District 418 lɛ, Ghana, wɔkɛ shidaa miiha amɛ. Agbɛnɛ wɔkɛ shidaa miiha Accra Labone Leo Club bii lɛ hu akɛ shi amɛnyɛ amɛkɛ wɔ fee ekome nɛkɛ. Kɛkɛ Accra Golden Club lɛ, wɔ hu wɔkɛ amɛ, wɔmiida amɛ shi akɛ shi amɛha wɔ yelikɛbuamɔ srɔtoi. Kɛ amɛgbɛnɛ krokomɛi fɛɛ ni eshwɛ ni yɔɔ Ghana nɛɛ ni amɛkɛ amɛhe ebawo nifeemɔ nɛɛ mli lɛ, wɔmiida amɛ shi. Mɔ fɛɛ mɔ hu ni eha ŋaawoo kɛ yelikɛbuamɔ srɔtoi lɛ, wɔkɛ shidaa miiha amɛ. Titri La Agbawe akutso lɛ, akɛ ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ amɛ, amɛkɛ amɛkutso lɛ kpee he lɛ, amɛkɛha wɔ yakatswaa kɛ amɛsɛŋ kɛ nibii ni wɔkɛmiifee nɔyaa nii nɛɛ. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Agbɛnɛ Ribi hu, Ribi Multimedia bii hu, wɔmiida nyɛ shi akɛ daa gbo kɛ gbo naa nyɛtsiɔ nyɛbɛŋkɛ wɔ kɛ wɔmiifee nɔ ko, ni nyɛmɔɔ nyɛwoɔ kpaa nɔ, koni maŋbii hu ale nɔ ni yaa nɔ. No mɔ fɛɛ mɔ yiwaladɔŋŋ. Yoo. Wɔbaashi bo ni oyatsa o. Manyɛ abla o. Migbɛi fɛɛ Eugene Akonai. Mijɛ Animle We. Mɛi ni organize yɛ nii lɛ, in conjunction with Lions Club. Ni miba around 6:30. Ni mifata nɔ aje walk lɛ shishi. Wɔtee walk lɛ. Ni wɔba ni wɔbafee aerobics fioo. Eha mi burn some calories of fat yɛ mimli. Fɛɛ krɛkrɛ. Ehi waa, kɛ gbɔmɔtso lɛ. Ni aje screen lɛ hu shishi lɛ, a check weight, ni agbɛnɛ mitee ni a check BP, ni agbɛnɛ mitsa nɔ kɛtee tsofatsɛmɛi ahe. Ana akɛ slight BP hewɔ aha mi tsofa ni mikɛbɛ jɛi kɛ mikwɛ ni changes miiba lɛ. Doctor, amɛtsɔɔ mi he ni miya koni for continuous assessment. Free. Mipay agbute po. Nɔ fɛɛ nɔ tswaa. Tsofa fɛɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Screen lɛ fɛɛ tswaa. Apay nɔ ko. Yeah, yeah, okay. Oh, personal thing, no, smoothly. Haomɔ ko kwraa bɛ. Bianɛ migbe naa. Aha mi food. Oh, mi ya food. Aha mi. Ni efee, ni the first time ni lɛ BP, ni efee BP, oh, akɛɛ akɛ ebaaya further nɛɛ lo, aloo ebaaba shi, bɔ ni mana akɛ mitee. Oh, mɔ fɛɛ mɔ, miwish akɛ mɔ fɛɛ mɔ aba, koni eba enjoy, I mean, akwɛ ewoji amli. Akwɛ, hela ko yɛ ni etee yɔɔ mli, ona. Kɛ aba, kɛ oba, abaana ni akɛ obaatsɔ gbɛ nɔ koni ofee fine. Please, what do you do on this table? We prescribe medications. We give them medications. Please, what's your name? My name, I'm Esme. Please, what do you do on this table? Pardon? Please, what do you do on this table? Actually, I record the patient's name, the patient's weight, BP level, blood sugar level, and then the sex and age of the person. That's what I do. Please, what's your name? Jasmine. Please, what do you do on this table? I'm checking your glucose level. Please come again. Checking glucose level, also known as sugar level. Have you gotten any pain that you can't be treated here, so you have to send the person to the hospital or something? Oh no, the cases here are not extremely high. They are normal. It's just a few that is just a bit above the range, but that one too is under control. Please, what's your name? Ernestine Ahin. Please, what do you do on the table? We check their vital signs, BP, temperature, pulse, and respiration. So what are your expectations when you started the first vital checkup? Oh, everything is going on well. Have you gotten any case that you think you need serious medical attention? Yes, so far one. So we counsel the patient, we allow him to go and see the doctor. So doctor to attend to the patient, and everything is going on well. Do you have a doctor here, or you send the person to the hospital? We have a doctor here who is attending to them after checking the vital signs. You're welcome. One more question. La Polyclinic. Ogbɛi. Ofainɛ La biɛ oyɔɔ aloo ojɛ he ko? Ofainɛ mɛɛ shia ojɛ? La Lante Djan We. Wɔna akɛ shi oba check o vitals kɛ nibii. Mɛni ji process lɛ ni otsɔ mli ni oba check? Ofainɛ miba check mi sugar. Okay. Akwɛ mi BP. Ni mina akɛ shi nɔ fɛɛ nɔ yɛ fine. Amɛkɛɛ, mikwɛ niyeli mli. Okay. Okay. Bɔ aha bo tsofa ko aloo bo enu oyɛ fine hewɔ aha bo. Kpaako oya he ni aha tsofa. Okay. Shi ni a check bo lɛ, ahe bo shika? Ahe. Okay. Ni health work lɛ otee eko? Shi onu he akɛ afee check up ni oba. Ni obakwɛ bo fɛfɛo. Mɔ ko kɛ enine egbuuu ogugɔ nɔ, mɔ ko kɛ enine egbuuu ohiŋmɛi mli. Yoo, mɛni shɛɛ wiemɔ, mɛni ŋaawoo ni okɛbaa maŋbii nɔ, okɛbaa nu? Nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, ahe shika hewɔ mɔ fɛɛ mɔ aba check, nɔ ko ni kpɔ naa. Esa ni oba check, esa ni ota shi, onu check, okɔmɔ tso. Okɔmɔ ko gbɔ, shi ole. Shi kɛ oba biɛ ni oba check, obaanu nɔ ni kpɔ. Wɔ mli wɔ yɛ mli fɛɛ mɔ aba check. Yoo, yoo, oyiwaladɔŋŋ. Onu gbɛ, atsɛɔ mi Manye Maku. Biɛ mikɛ nyɛ baawa. Bye bye.